Club Junta, building better Africa. Malawi nthawi yanga pamene ikuti 22 minutes past 10 22 minutes past 10 ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti zimene zikuchitika kunja madera akulilongwe. Pali madera ena amene zosatira za zisankho sizinatumizidwe pa zifukwa. Ndikuyankhula pano kukasiya, zosatira za kukasiya zinali zisanatumizidwe mwadaladala, anazichita dre. Tikuyankhula pano galimoto yanyamula maboksi ama ballot paper, ulendo nawo kukasiya kumene akufuna kukapasa anyamata amene ali kumeneko kuti akachonge china chilichonse kuti chakwera zimene anavota anthu akukasiya zinasonyeza kunena kuti kukasiya kunsalu madera amenewo anthu sana muvotere Lazarus Chakwera. Choncho anthu onse amene amayang'anira chisankho, mamonitors, asilikali auzidwa kuti azipita, ndipo asilikali auzidwa kunena kuti akafusidwa kuti chifukwa chani achoka malo ovotera azinena kuti sanapasidwe ma allowance nde anyanyala. Koma izozo ndi zimene auza asilikali. Kuli madera ena ngati ku Balaka, madera ena ngati ku Lilongwe, ndi madera ena amene zosatira sizinatumizidwe. Kumene koko ndi kumene akufuna kugwiritsa ntchito kuti thandizike pakubera chisankho. Komano funso ndilonena choncha Malawi. Tikapita ku chigawo cha kumpoto kose, Peter Mutharika nda amene watsogola. Tikapita chigawo cha kumwera, Peter Mutharika nda amene watsogola. Kodi zitheka bwanji kunena kuti Lazarus Chakwera akapambane ndi 71%? Imene CTC yatu chifukwa ya 71% ndi imene taipeza mashini yawo zimene akupanga tale center imene ili kunyumba kwa Richard Chimwendo, zimene zizi zikuchitika kunyumba kwa Richard Chimwendo. So 71% imene ili mashini ikuchokera kuti Amalawi ndi pamene tikufuna tiziwe 71% sitidziwa chifukwa chonena kuti tikuuzidwa zonena kuti Lazarus Chakwera akuwina ndi 71%. Ndiye pano zinamba chisankho chinamba chachitika kuti mamonitors kupita ku nyumba kukagona, mama wa nkumalawirira nkumabwereranso pamalo ovotera. Ineyo I'm very confused. Chiyambire ni kuvotera kunoko ku Malawi, sinamve zonena kuti mamonita apita koma ma ballot box asiya kumalo ovotera mamawa akulawiriranso akupita komweko akuluakulu. Ine sindikumvesa MCP kunena kuti kubera kwa mtundu wanji kopepera aliyense akuchita kudziwa kunena kuti maplana amene akupangidwa awa ndopepera. Ndifuna ndikuuzeni mayi Annabel Ntalimanja kunena kuti mukangolengeza kunena kuti MCP yawina, musekedwa, muonongesa ma business yanu, muononga mbiri yanu, komanso muzozo noti mukhala ndi mulandu. Chifukwa ma ballot paper sanga siidwe osayang'aniridwa anthu ndikumapita kukagona. Amalawi tandiuzani inuyo
munamba mwamva kuti olo ku South Africa kumachitidwa chisankho, ku Botswana kumakhala zisankho, pa Zimbabwe pa Mozambique pamakhala zisankho. Munamva kuti zasiyidwa anthu apita kukagona, angomsiya munthu mmodzi, kukasiya angomsiya presiding officer yekha, apeza anyamata folo amene akudikirira galimoto ya meki kuti ibwere ndi maballot paper, achonge akachonga amate zimene anavota anthuzo, azitenge azitaye. Zinamba zachitika kuti this is very interesting, and sindikuziwa inuyo azikuluakulu a chipani cha MCP, how you look at it. Are you not feeling shame zimene mukupanga? Zochitisa manyazi. Tabwererani ku drawing board kwanuko, mukakhale pasi muuzane kuti akuluakulu apa palibe tactics ina iliyonse imene kupanga. Mwayesa kufuna mwayika ujeni database ya sopano mu app imene mmafuna kuti anthu asaichite audit, chifukwa chonoti mbali nayo anthu aipa sikugwira ntchito. Mwayesa kupanga app ya mtoliro, cholinga chonoti muwine. Let's be realistic. Game ya gona, MCP ya loser. Whatsoever zimene akupanga apa MCP ndizongofuna kungoyambisa chisokonezo mziko, zimene ife Amalawi sitikufuna. Ife takukanani? Ife Amalawi takukanani? Sitikufuna za chiwawa, sitikufuna za nkhondo. Ndipo olomulengeze kunena kuti president Chakwera wawina, amene yotu akhala president kulilongwe konko kukasiya konko saka president wa dziko la Malawi, because Amalawi ankana. We don't need him. Why you are forcing Malawians to vote for Lazarus Chakwera? Why Malawians, we don't need him? Nchifukwa chake tikunena kuti kumakhala ndi anthu bwino, lero tumukwafuna anthutu. Anthu amene mwakhala mukwanyoza nthawi yonseji, lero ndi awo mukwafuna, lero mukwakakamira kuti akuvotereni. Siziyenda. Olo mutabwerera mboma, you never change anything. Things will just become worse and worse. Ndemukanati tu muzitere kunena kuti no, I think president basi mwina tinapanga ubale taganiza kuti atupere muluzi akhale president kabambe, akhale president osati Lazarus Chakwera. Mwina anthu ndipo sitikunena kuti there's a sort of change kuti sitikulamuliridwa ndi Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Chitani manyazi akuluakulu MCP, because any move you are doing Amalawi akuonererani. Lero mukunyamula maballot paper usiku nkumanyamuka nawo kuti muzipita muzikachonga. For what? Chitani manyazi, musatenga Amalawi ngati oipa. Amalawi soipa, Amalawi amamva. Koma papa mukwapanga Amalawi kuti akhale Amalawi oipa. So whatever the move you are doing, it will never move. It will never work. Tena Malawi titeteze voti yatu. Olo titati tidzuke, tiseke miseu, maballot papers awo akukasiyao asowe kolowera. We will do it because this is what you want. So kuti anthu sangakwanise kutenga zikwanji zimene inuyo mukuzitengazo. Koma Malawi ndi okonda mtendere. Hey guys, MCP. No. Dziko lonse silingangamo kamba sachipani chimozi choka ulamuliro oipa. Why you kill Chirima? Who told you to kill Chirima? Munagwirizana. Iwe 5 years, ife 5 years. 5 years yanu mukana ilolera ipite muone kuti zanu apanga bwanje. Koma chinakukomerani kukhala pansi ndikugwirizana ma evil plans kunena kuti let's kill Chirima. Now you kill Chirima, now zinthu zakufika ni pakhosi. You are trying to defend yourself. You never manage
to defend yourself, because even dziko la pansi likuziwa kunena kuti Malawians, they don't need Lazarus Chakwera. You are forcing Malawians to love Lazarus Chakwera. We don't force someone to be loved. To love is by choice. So Malawians, they don't need Lazarus Chakwera. Malawians, they don't need MCP. Don't force Malawians to love MCP, to love Lazarus Chakwera. We got our own choice. So wherever you are, agulagu mwaonjeza ndipo sisi kutandizani, because the whole world is watching on you. Amalawi sitikufuna chipwirikiti. Amalawi sitikufuna chipwirikiti. So Amalawi chigawo chinocho cha usiku ndichonena kuti MCP iwo chimene akufuna ndizipolowe. Kuluza aluza, because munthu sungaluzi kukalonga, kunzuzu, kuchitipa, kumzimba, kunkhatabe. Northern region yonse osawina, Southern region yonse osawina. Nde kuwina munthu ukawine chifukwa cha Central region. How many districts is Central region? And ku Central region iko mukapita kukakuyang'anaso ku Central region iko maboma ena waluza, kusalima sakuchita bwino, kunkotakota sana chite bwino, kukasungu sana chite bwino. Ndi chani chimene mukufuna? You lose, you lose. Nde pitani muzika chonga zochonga zanuzo. Amalawi ife tadziwa kuti mukupita mukachonge ndicho linga chonoti muchite force matters. You can force matters, koma Amalawi pa ground chona chenicheni akuchiziwa. Nde muona zosatira zake. Believe me, muona zosatira zake. Ndi pamene mudziwe kunena kuti dziko la Malawi ndilalikulu, limaoneka ngati laling'ono koma ndilalikulu. Nde ineyo ndikumvera chisoni mwabandrama zochuluka mbomamo, mwamangamanga ma properties, mwamangamanga chani ma business. Anthu azisatira ma business imo nkumaka ononga. Nakasi game itere 50-50. So Amalawi, wherever you are, chigawo cha kumadzulo kuno, chigawo cha usiku, dziwane kunena kuti MCP ilibe maplani ofuna kubera chisankho. Tikunena pano akutumana, ena akupita kukasiya, ena akupita madera a mulilongwe auti Lilongwe City Center, akufuna kusinthaso mafiga chifukwa chonoti kumenenso anthu ambiri amvotera Peter Mutharika. It's just a waste of time. And simukutopa chisankho zulo zosatira kungochoka zulo kuzafika lero chisankho chatha, koma chisankho mpaka masiku 7 masiku 8. Waiting for what? Owina waonekera kale kuti akuti ndi amene awina. Dziko lomvesa chisoni, dziko la Malawi. Munali ndine mukhalebe ndine mkatikati mmene mwa usiku. Lero ine ndili pano 24 hours. Any move imene muzipanga ine ndizibwera kukupangani expose. Pitani kachongeni ma ballot paper kukasiyako. We don't mind. Tione sana mukalengeza za zosatira za chisankhozo. Amalawi tauza chochita. Ndi pamene mudziwe kunena kuti Amalawi akamukwira munthu amamukwira. Limpopo ndi Comrade Tanywa, chigawo cha usiku.
Musana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.